Mơnit anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing mơdah hăng tơlơi yơh lĕ abih bang kơ tơlơi hơdip phung djuai mơnuih tar ƀar lŏn ala anai kơ sem lăng kơ asăp mơi yơh lĕ anai. Yua anŭn hrơi anai mơi hmâo mă tơlơi pơhing brâo kơ ƀuh hrơi tơm brơi jing hrơi anai. Răm dah đĭ. Yua dah kơnuk kơna Yuan anai mĕt wa ah, hmâo hlâo dih, hmâo Tổng thống Mỹ Joe Biden trŭn ƀơi Hà Nội. Laih dơ̆ng pơdah bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ng anŭn tơpul mơ̆ng trong Hội đồng Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo pơdah laih dơ̆ng pơjih tuh nao kơ bruă Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng laĭ nao sơ Phạm Minh Chính. Yua anŭn ñu hứa hẹn hăng arăng dơ̆ng, anăp anai, yua dah mơ̆ng anŭn lĕ pơčah bruă tơ ñu hmâo 3 blan. Kơ bruă tơlơi mă ngăn, lĕ bruă tơlơi tŭ jum dram gơnam mơ̆ng anih čar tač rơngiao brơi ñu tơlơi dêh dâo anai. Yua anŭn tơlơi abih bang čư̆ mơ̆ng trong nước Việt Nam lĕ Phạm Minh Chính mă bruă hăng tơlơi mơdah bruă kơ tơlơi ƀuăn krơ̆ng, laih hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng hăng đĭ piar, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng lu bruă mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ brơi ih kơ sem lăng tơlơi video kơ mơi mơdah đài VOA hăng tơlơi ruă ruê kơ Phạm Minh Chính kiăng bưp anăp anai bưp ƀa hlơi rih phó Tổng thống Mỹ Joe Biden kiăng trŭn bưp kơ tơlơi ruă ruê ngoại giao hăng tơlơi kinh tế, phương tiện thương mại, kơ tơlơi đĭ piar pơnăng mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai. Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính sẽ gặp song phương với Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris và lãnh đạo Quốc hội Mỹ trong tuần này, Cổng Thông tin Chính phủ VGP News cho biết hôm 18 tháng 9. Ông Chính đang có mặt tại Mỹ để thực hiện các hoạt động song phương và dự tuần lễ cấp cao khóa 78 Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc tại New York cho đến ngày 23 tháng 9 năm 2023. Ngoài Phó Tổng thống Mỹ, ông Chính còn có cuộc gặp với lãnh đạo Quốc hội Hoa Kỳ, Cố vấn An ninh Quốc gia, một số thành viên nội các của chính phủ Mỹ, vẫn theo VPG News. Phát biểu tại buổi gặp gỡ một số người Việt tại Mỹ hôm 17 tháng 9 ở thành phố San Francisco, bang California, trong chặng dừng chân đầu tiên tại Mỹ, ông Chính kêu gọi kiều bào hãy đoàn kết. Yua anŭn anai, abih bang ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi ñu nao. Phrâo đôč mơ̆ng kơ blan anai mơ̆n, tháng 9 mơ̆n, Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi anih Hà Nội. Laih dơ̆ng rơngiao ƀơi anŭn tŭ Phạm Minh Chính kiaŏ tui hăng tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng bưp kơ tơlơi bruă hăng tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng kông ngăn, laih dơ̆ng lu bruă tơlơi hrăm ar, mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn ta ƀuh, yua kơ lĕ ñu dŏ truh pơ anăp anai, lơ 23 blan anai, blan 9 anai, hiư̆m pă ta ƀuh, kơ kiăng ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng, lĕ mă bruă anŭn. Anŭn ră anai hiư̆m pă, Phạm Minh Chính ñu nao čar tač rơngiao, yom thưr ană mơnuih ñu iâu kiều bào, kiăng hmâo tơlơi hăng tơlơi gum gôp. Yua hơget lĕ, ană ƀôn sang ñu pô ƀu kiăng gum gôp ôh, ƀu kiăng tŭ jum ôh kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn hơnai lĕ ñu tŭ rŭng răng hăng tơlơi bơngăt, tơlơi kiăng pơdah kơ bruă kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi gum gôp laih dơ̆ng đĭ piar tơlơi sĭ mlĕ tơlơi phi ƀơ̆ng, yua dêh. Yua ih sem lăng kơ mơi mơdah dơ̆ng. Trích số liệu rằng trí thức Việt tại Mỹ chiếm khoảng 1/2 trong tổng số chuyên gia trí thức người Việt ở nước ngoài trên toàn thế giới. Ông Chính nhận định đây là nguồn lực rất lớn về con người, có thể phát huy khi Việt Nam và Mỹ nâng tầm quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững, theo trang Thanh Niên. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, hmâo tơlơi hòa bình mơ̆n, tơdah ñu ƀu thâo đĭ tơlơi đĭ piar tơlơi gum gôp hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn tui lŏn čar kơ ñu pô ră anai, ta ƀuh laih, hăng tơlơi rŭng, hăng tơlơi lŏn ala ană mơnuih ƀôn sang. Ƀu hmâo gum gôp hăng pran jua, hăng tơlơi mă bruă hăng ană ƀôn sang kơnuk kơna kơ ñu pô ôh. Yua dah kơnuk kơna ñu pô ră anai mĕt wa, ih ƀuh laih ling kahan, khua plơi, ƀu gum kơ ană ƀôn sang ôh, kơnơ̆ng thâo pơdjai kơ ană plơi pla ƀôn sang đôč. Anŭn ñu lĕ abih bang hơnai hiư̆m pă lĕ, ñu anih čar tač rơngiao, kiăng nao mă bruă tui hăng Tổng thống Joe Biden, hmâo anih truh ƀơi Hà Nội. Ñu kiăng đĭ piar kơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi đĭ piar tơlơi sĭ mlĕ, wơ̆t tơlơi sĭ sur hăng tơlơi dram gơnam, laih dơ̆ng tơlơi phui ƀơ̆ng kiăng đĭ piar đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi đĭ piar ƀu djơ̆ yua kơ čar Mỹ ôh, tơlơi đĭ piar yua kơ lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn ñu phui Tổng thống Joe Biden glaĭ, laih dơ̆ng hmâo Phạm Minh Chính kiaŏ tui. Kiăng nao bưp, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu ƀuăn, laih hăng arăng mă bruă, laih dơ̆ng tơlơi ngăn 10.000 prăk đôla, tơlơi Yuan iâu 11 tỷ anŭn, 11 tỷ anŭn, kơ tơlơi prăk. Yua anŭn ñu nao, kiăng bưp, laih dơ̆ng kiăng đĭ piar kơ ană ƀôn sang lŏn čar tơpơngư Việt Nam. Laih dơ̆ng amăng anŭn ană ƀôn sang ñu ƀu thâo ơm bĭt ôh, yua anŭn ñu iâu kêu gọi người kiều bào phải đoàn kết. Yua hơget lĕ ƀu đoàn kết, arăng abih bang bruă mơ̆ng hlâo truh ră anai ană ƀôn cộng sản Việt Nam ñu thâo lợi dụng kơ người Mỹ, lợi dụng kơ nhân quyền, lợi dụng kơ tôn giáo đôč, ƀu hmâo đĭ piar sa mơta hơget ôh, tui ta ƀuh lŏn čar ră anai. Anŭn lu mơnuih lĕ, hiư̆m pă lĕ arăng ƀu blah ôh, yua hiư̆m pă arăng ƀu cấm vận, tơlơi anai yơh ñu nao, ñu čuh lum kơ arăng, ñu čôn ŭt kơ arăng, Phạm Minh Chính, anăp anai. Anŭn ta ƀuh ñu kiăng bưp phó tổng thống Mỹ Joe Biden anai lĕ, hiư̆m pă bà Harris anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m pă ñu kiăng pơdah bruă, ƀiă anai lĕ kơ đảng Dân Chủ, ñu khŏm đòi hỏi kơ abih bang bruă kiaŏ tui luật Hoa Kỳ, kiaŏ tui hăng tơlơi bộ luật thương mại thế giới, kơ tơlơi sĭ mơnia wơ̆t dram gơnam, kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi ruă nuê dih. Ta sem lăng kơ tơlơi pơhiăp dih dơ̆ng mĕt wa. Hăng tơlơi pap ñe hăng anai pơgao hĭ. Tổ chức Phóng viên Không Biên giới RSF hoan nghênh việc nhà báo độc lập Mai Phan Lợi được ra tù trước thời hạn 18 tháng, đồng thời kêu gọi Việt Nam trả tự do cho 39 nhà báo và người bảo vệ tự do báo chí khác đang bị giam cầm. Lẽ ra ông ấy không nên bị bắt, chứ đừng nói đến việc bị kết án tù vì những cáo buộc bịa đặt. Ông Cédric Aviani, giám đốc văn phòng châu Á Thái Bình Dương của RSF, cho biết trong một thông cáo ngày 15 tháng 9. Vụ thả nhà báo Mai Phan Lợi bất ngờ xảy ra cùng ngày với chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm mùng 10 tháng 9. Trước đó vài ngày, RSF và bảy tổ chức nhân quyền khác đã gửi tới Nhà Trắng một bức thư ngỏ kêu gọi Tổng thống Mỹ lên tiếng về tình trạng nghiêm trọng trong vấn đề tự do báo chí và quyền được thông tin ở Việt Nam, trong đó có trường hợp của ông Lợi. Sáng ngày mùng 10 tháng 9 năm 2023, nhà báo tự do Mai Phan Lợi được phóng thích từ một trại giam ở huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa, sớm hơn 18 tháng so với dự kiến. Nhà báo 52 tuổi này Yua anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ kơnuk kơna Yuan anai. Hmâo tổng thống Mỹ nao mơ̆ ñu pơtlaih mơnuih. Ƀu djơ̆ ñu pơtlaih yua anai lĕ arăng lên tiếng mạnh mẽ mơ̆ kơtang mơ̆ kơ tơlơi anŭn ñu pơtlaih. Pơ mơnuih mơkŏn ñu pơtlaih mơ̆, ñu pơtlaih ôh. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ tơlơi krŭ hăng tơlơi mă bruă. Ƀu kiăng pơdah ôh, ta pơdŏp hĭ. Tơdah ta pơdŏp hĭ anăm hiư̆m pă arăng thâo mơ̆. Arăng ƀu thâo. Ta pơdah mơ̆ arăng ƀuh thế giới arăng lên tiếng, brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi đăp năng. Khă dah ñu mă krư̆ mơ̆, laih dơ̆ng ñu dŏ čăm piêng mơ̆, mơ̆ng anŭn ñu huĭ mơ̆. Anŭn ñu ta pơdŏp anŭn ƀu hmâo phara ôh, arăng ƀu thâo. Yua anŭn tơ ñu ƀu hmâo huĭ, tui ñu hlơi ñu kiăng ngă, ñu kiăng pơdjai pơdjai. Anai yơh, ñu kiăng krư̆ krư̆. Yua ta hmâo pô hlơi thâo ôh jing. Kơnơ̆ng trong nước Việt Nam đôč thâo. Pơ mơnuih čar ñu ƀu thâo ôh. Tui ƀing Yuan ñu đấu tranh anai hiư̆m pă. Tar ƀar mă mơguah thâo mơguah mă tlam tlam mơ̆. Yua hơget arăng công khai anŭn tơlơi anŭn mĕt wa. Anŭn lu kơ ƀuh ană ƀôn sang mĕt wa ană ayŏng adơi plơi pla ta lĕ yua tơlơi huĭ yơh. Ƀu khĭn pơdah ôh kơ tơlơi arăng mă krư̆ kơ ană ƀôn sang. Ƀu khĭn lĕ ôh kơ tơlơi arăng nao mơi nao pơ xã, nao mơi nao pơ huyện, đaŏ pơdŏp hĭ. Tơlơi anŭn kơ tŭ yua ta pơdŏp lĕ. Kăng ih pơdŏp, kăng ih pơdjai, ta pô yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi mơi ră ruai, tơlơi pơhing anŭn lĕ grăp hrơi mông kiăng ih ƀuh thâo klă, thâo pơñen ƀuh. Tơlơi Yuan ngă sat khŏm pơdah đĭ anăm huĭ ôh. Kăng ta pơdŏp anŭn hŏk, kơnuk kơna Yuan ñu hŏk tăm yơh. Hiư̆m pă, ñu lĕ tui ta leh. Ñu či mă ta tui hlơi ñu mă, mơsĕ bui mơnŭ anŭn mă mơguah mă, mă tlam mă yơh. Mă ta lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh ñu ayŏng adơi ah. Bui mơnŭ lĕ ñu mă ñu hmâo thâo pơyơr prăk ta ñu blơi. Mơnuih ta ƀu hmâo luč sa mơta hơget ôh, dram gơnam ñu kiăng mă mă, ñu kiăng krư̆ krư̆, kiăng čăm čăm ñu. Yua hơget, ană Jrai ƀe ta lĕ kơƀah, lĕ pơmĭn, hăng huĭ đơi. Mă mơ̆ng ta huĭ anai yơh, ta pơdjai kơ abih bang kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ƀu Yuan mă phrâo đôč, đa krư̆ mă 3 thŭn, 4 thŭn anŭn Yuan. Yua Jrai ta hơget ta krư̆ 10 thŭn pơ anăp, 20 thŭn. Krư̆ ană ƀôn sang ta. Ƀu Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu hăng ta lĕ ñu phara. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta phải, ta brơi kơtang pran jua tơlơi pơmĭn ta, anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh kơ tơlơi anai. Anŭn ră anai hmâo leh, đưm đă ră hlâo dih ka hmâo ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ Campuchia. Ta ka ƀu kơjăp ôh. Ră anai lu leh ayŏng adơi ta hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo hluh, hmâo tơlơi pơmĭn, dŏ pơ Mi pơdah pơ Mi, dŏ pơ Thái pơdah pơ Thái, dŏ pơ Kur pơdah pơ Kur. Tơlơi anŭn yơh ñu huĭ pơmă, anŭn ta dŏ leh pơ plơi dih arăng ngă pĭ pet ta, arăng mă lŏn ala. Leh ta krư̆ sang nŏng mơ̆n plơi pla ta, ta khŏm pơdah đĭ. Pô sang ƀu thâo, pô pơkŏn thâo, pô pơkŏn thâo, pô dih thâo, khŏm brơi đĭ tơ anŭn. Yua rơnŭk ta rơnŭk tơlơi pơdrŏng sah leh. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna Yuan iâu 4.0 leh rơnŭk ta anai. Ƀu hmâo tleh hlăm ar tơlơi đưm ôh. Đưm đă ră hlâo thŭn 2001 thâo. Tơlơi mơit anăn ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai ôh. Anăp mơ̆ đŏk mơ̆ng hơpŏh, mơ̆ng hơpŏh yơh. Mơ̆ng tlam phar dah tăm yơh mơit anăn, pơčah tơčngao dih. Ƀu thâo abih ôh. Djăp plơi. Pơ rơnŭk ta anai tleh mơ̆, rơnŭk ta anai kơnơ̆ng ih hiăp mơ̆ đôč. Ih răk mă mơ̆ng kơkô hiư̆m pă. Tơbiă boh hră lĕ ih pơit, pơit. Lăm hăm mơnit ĕp ĕt hăm dŭm rơbâo kơ mơnuih laih, mĕt wa. Đưm dih tăm hiư̆m pă, lăm 10 čô hmâo 1 mông, 2 mông kơ abih. Ih lăng anŭn dŭm boh plơi, tleh pơmă mơi tơmă prăk đưm dih. Rơnŭk anai hmâo tơlơi mơyun laih ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ta ƀu kăn khĭn ngă huĭ kơ djai mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Ta dŏ mơ̆ng tơlơi djai. Ta huĭ kơ djai dơ̆ng lĕ. Anŭn tơlơi anai mơi pơtă abih bang. Năng huĭ lĕ năng huĭ mơ̆n. Djơ̆ năng djơ̆ mơ̆n ta lăng hăng tơlơi gêh gal. Ƀu djơ̆ ôh sa čô hĭ tơlơi rơmô ta nao pơdah mơ̆n. Sa čô čŭp djai mơnuih plư tơdruă ta pơdah mơ̆n. Ta pơdah nao bruă Yuan ngă sat anŭn. Anŭn ta pơdah ôh dŏ bruă sat anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta plơi pla ta pô. Pơdah ñu ngă bruă kơnuk kơna Yuan ta khŏm pơdah rup ñu anŭn yơh. Ƀing mơnuih pai ruă, ƀing mơnuih tơlơi dăp rơmô kơbao, tơlơi anŭn ƀu năng ôh, kơ tơlơi ta pơdah đĭ, kơ tơlơi anŭn mĕt wa. Yuan ih ƀuh Yuan, tơlơi bruă đĭ čar ñu ƀu pơdah ôh, cộng sản ñu mă krư̆ ta anai, ñu pơdah, ñu pơdah hiư̆m pă, pơdah kơ ma túy ñu pơdah. Pơdah ñu mă ta hiư̆m pă, ñu lĕ chống phá ñu mă ta. Pơdah ñu mă ta hiư̆m pă, chia rẽ đoàn kết ñu lĕ kơ ta. Yuan anai ayŏng adơi. Yua anŭn Jrai New Free kơ bơni ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih hmư̆ ƀiă kơ anŭn tơlơi trách video anai. Bị giam giữ từ tháng 7 năm 2021 và sau đó bị kết án 4 năm tù vì cáo buộc trốn thuế sau 7 tháng bị giam giữ, theo RSF. 2 ngày trước chuyến thăm Hà Nội của Tổng thống Biden, nhà hoạt động tự do tôn giáo Nguyễn Bắc Truyển được chính quyền Việt Nam hôm mùng 8 tháng 9 phóng thích và cho sang Đức sống lưu vong. Vào tháng 7 năm 2021, ông Mai Phan Lợi, Chủ tịch Hội đồng Khoa học của Trung tâm Truyền thông Giáo dục Cộng đồng, MEC, bị bắt sau khi được cho là đã nộp đơn xin làm thành viên của Ban Cố vấn trong nước của EU, nhóm gồm các tổ chức xã hội dân sự độc lập được hình thành theo quy định của Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam, EVFTA. Ca sĩ Tuấn Hưng cho biết anh được mời tham gia biểu diễn tại sự cuối cùng của video. Nhân ở xa và ở gần. Phần cơm trưa như chút quà chia sẻ nghĩa. Yua anŭn rơgao laih mĕt wa, mông anai hmâo mơnit mông, 7 mông laih, hmâo mơnit mông ƀai rơwe lu hloh dơ̆ng Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta găp hrơi mông, hăng tơlơi bruă ngă, ƀing ih anăm kơdŭn, lĕ anăm huĭ ôh. Yua rơnŭk anai arăng tơmă bruă anăm pơdŏp ôh, kơ tơlơi kơt thông tin, kơ tơlơi pơhing arăng ngă sat ană ƀôn sang ta, dah abih bang. Khă dah Yuan, khă dah pơđar hnar Jrai, Jring tŭ, ta pơdah yơh. Rơnŭk anai ta pơdah kơ thâo, tơdah ta pơdah hmâo ƀuh hlơi thâo kơ can thiệp pơtlaih ta ôh mĕt wa. Anŭn mông anai mơhŏk mơak, ƀing ih kơ sem lăng hmâo mơnit mông ƀai mơđung lu hloh dơ̆ng Jrai New Free anai. Bơni abih bang.